Agasbani Imphal, Wahengbam Rajesh na pau pajari, ahanbada maroiba pau. Myanmar-dagi raija asida lanjenarakpasing khangdoktuna detention center semlaga thamnaba cabinet subcommittee kangbu amana yengsinkhre. Social Welfare Director Ngangom Utamna Manipuri Gender Policy Draft asi final tawdringaida miyamgi mot piraknaba appeal tawri. Kendra na hairi lebak asigi jila khudimakta post office passport seba kendra haujimaki oina haudokpagi wafam leite. Sangsaki Sabha animaki mifam ngasi nongmagi oina yeithokre sabagi mifam mathang thagi ahumda amuk hana phamgani amasung kuntere suba senior women's national football championship ta Manipurna Biharbu Panjal mangha sinoda maithiba pikre. Raijasir lanjenarakpa Myanmar masa sing khandoktuna detention center semlaga thamnaba sarkargi cabinet subcommittee kangbu amana ngasi Sandil jila ki Gampazol khulda chatuna yengsingkre. Aikhoigi paumin hai mafam aduda Myanmar dagi changlapa miyoi kya leibagi haibadu khangdoknaba honagani mitop khangdoknaba semkiba sarkargi cabinet subcommittee gi chairman oiriba Tribal Affairs amsung Hills Mantri Letpau Hakimna khongchat adu lusingki. Khongsat adda subcommittee gi member Shiksha Mantri Thaunaujam Basant Kumar Singh amadi Water Resources Mantri Awangbo Nyumaisu yauki. Khongsat adda Home Department gi Commissioner Joint Secretary Home IGP Chandel Jila gi DC SP amadi SP Intelligence yauna sarkar gi official kyasu saruk yaki. Sri Lekaun hai Myanmar da hojik thokliba irang asi loirba matung amuk halankinaba makhoi sing masak khangdoknaba mari leinaba official sing da pautak pikre. Mari leinaba sesang pairam daba singna ain gi matungina makhoibu phagani. Khongsat adu saruk yakiba Shiksha Mantri TH Basanta Kumar hai sarkari kangbu ama mafam asel lagliba asigi maruiba maramdi lanjenarakliba singbu asoi engam thoandanabani. Manghai Nyongi Wangmada Yum Singda Lairamba Tenarbadi Makoibu Pagani Masigi Matakta Makoibu Changjapam Piramba Singsu Aingi Matung ina Dandi Pangani. Siri Basandan hai Mantri Kangbu ama mafam asal lagliba asi lanjenarakliba singbu asoi engam yaudana thamnabani Myanmar irang nemtharba matung phawbuda mayumayumda handana Manipur leiba tenarbadi aingi oba thabak lakhotkani. The idea of all of us coming here together today is to ensure that we give them some safe place so that they can return back. Not one single person will be allowed to stay back later on. And they should not, as far as possible, mix with the local this thing. And they will make announcements in the village that anybody who is found harboring or anybody who is staying illegally inside one of the houses in the village, that will not be tolerated. मोइसे तुमिन युमदग थमम तारबोदि पंजासिंग सु अदुगी आइन मतुंगिना कोई एक्शन लाकदौनि मदु तोंगिदनबा. Manipur Police ki logo misa miyam amasung police personnel singna makoigi lanai gari da sinaba asina asat awok sing check tawbada chawna khudong sadaba ama mayok na le hari. Manipur Police ki PRO na tokpa cherol man hai police ki logo lana seasonaba sing ain gi matung ina cherak phangba yai maramaduna lanai gari amadi miyam na yariba makai police ki logo asi season roidabani. Imphal West District Police na hiramasi gi matangda akanaba drive sing sathaba hokre. District Child Protection Unit Jiribam na sinduna nauna yum panbagi mangjaba amasung pokso eki matang na miyambu bab tanaba pandamda poster campaign amasung miyangi khongsat amangasi pangthokre. Jiribam Higher Secondary School dagi haukiba khongsat adu Jiribam Municipal Area gi mafam singda chatki. Mahiroi sing amadi miyoi kyana saruk yakiba rally adugi matangda District Child Protection Officer Indrani Chongthamna asumna hai. Sigi campaign asi sinja bagi pandam di angang sinda chathariba adi crime sing asi dagi kannaba amasung ngakthokna bagi sinja bani angang sinda chathariba sexual offenses mayam asi mayam mamutana khangminanaba pokso act si amasung child marriage si thingnabagi pandamda awareness pibagi oina sinja bani adi chahi sudana angang hongba siju yade chenba chongba sumba se yade ek makada kanu lai punishment lai haise khangana bagi. Council of Higher Secondary Education Manipur na lower class 12 parikha gi answer script evaluation subject singi group discussion mathang thagi taruk tagi TZ Higher Secondary School Imphal da pangthok lagani. Council gi secretary na thokpa cherol amagi matungina examiner singna numit asida mari lenaba official singda report tawrgadabani hari. Tabiriba pawasi Akashbani Imphal degini.
Manipurgi gender policy draft asi hena fajanaba amasung final togdringaida hapsinba yabasing hapsilhaunaba miyamgi mot piraknaba social welfare director ngangom utamna hairi. Manipura gender policy ki tangai fadaba haibasida women action for development asinduna Imphal ngasi pangthokpa khana nainaba mifamda saruk yaraduna director ngangom utam hai raijasida gender gi khenaba thamdana mipum khudimak thong manana chawkhatpa ngamnaba sarkarna thabak thorong kyamrom pangthokli mangnai thorang asigi saruk ama oina mirombi nupi amadi macha singbu macha mau phana thamnabi gi pandamda tika kapthokpagi chang chada chama oinaba thorang paikhatle Taurang asigi makada miron bisingna health center da chatana Anganwadi center singda tika kaptobagi tabak tawhanaba convergence numit haiba thauram ama social welfare bibag amasung haksel bibaka kusam naraga hogdole haina mahana makha taki Siri utam nai transgender singi oiba budget tongana social welfare bibag ta hapada natana gender responsive budgeting mamang sahidagi haure Masiga loinana bibag kudimakta gender budget cell hangdokle cell asigi kanaba sahi khargi matungda uba phanglagani hairaduna Siri utam nai Manipur State Commission for Women putokpa gender policy draft asida miyangi oiba motsing pibirau None Battalion Assam Rifles na ngarang None da security meet ama pangthokre mifamaduda None gi SP kulgi khulakpa sing amadi civil society organization sing gi lusingba sing saruk yakhi hairi Amaromda Churachandpur Battalion sinduna Sangai Court village da lamtu sengdopagi thorom ama pangthokre hairi Chingai Kendra gi hanagi MLA RB Minting na laikidabada ngasichu maike kyadigi awaba phongdorokli UPF, NIPCO, KADA, MAPI Council, AMPHA, AMKIL, NUPI SAMAS, TAMI CHINGMI, ICHAL, THAWAL IMA, UPACO, NIMPAL, NLANL, ANUL, DESAM, Federation of Civil Society Organization Manipur, Scheduled Tribe Demand Committee of Manipur na singbana awaba phongdorakli. Laibag asigi jila kudimakta Post Office Passport Seba Kendra haujimaki oina haudopagi wafam leiti haina communication gi Raja Mantri Devu Sinha Chauhan phongdokre Lok Sabha da iduna piba pakum amada mantri na hai mahaki mantraloina haujipawada lebak asigi tongan ba jila singda Post Office Passport Seba Kendra chamri kuntra lingle masina lebak asigi nagarik singna passport lobagi kudong chabadu hengalale manghai kendra gi mapan thoram mantraloina chalaiba passport Seba Kendra singda haukiba sahi ahum asida passport koti 13 lakh yangkai tret launaba application pisilapagi manungda passport koti 13 lakh kunithoi pikre Sangsaki Sabha animaki mifam ngasi ju charangnaba thokpadagi hanjin yaithoklaba matung ngasi nongmugi oina yaithokre Joint Parliamentary Committee semdaba amasung Adani Group ki watoki matangda tarani thoini chanba numit charangnaba thokki sabagi mifam mathang thagi ahumda amuk hana phamgani Lok Sabha da ahan bagi oina yaitholorba matung numit yungbuda amuk hana phambada birodi dol singna charangnaba thokki Sarangnaba marakta Environment, Forest amasung Climate Change ki Mantri Bhupender Yadavna Forest Conservation MMM Bill lisingani kulumdoi sabada putoki. Mahangna the Biological Diversity MMM Bill lisingani kunithoi move toki. Seltum Mantri Nirmala Sitaramana Competition MMM Bill lisingani kunithoi move toroba matung sabana kanadana pass toki. Presiding Officer na thasi kuntra mathoida sabagi mifam leiroi haina lauktoki. Raja Sabha dasu birodi dol singna tongan ba lam singda charangnaba thoki Congress amasung DMK sadasya singna amuba phirot setuna kholau kaya lauki Akas Bani Imphal digi pau tabiri Karnataka ki Bengaluru da chathariba 29 suba Senior Women National Football Championship da Manipur na Bihar bu panjal manga sinoda maithiba pikre S Rina Roy Debina hat-trick phangki Manipur gi mathangi match April anida Gujarat ka sanargani Youth Affairs amasung Sports Mantri Govindas Konthokjamna ngasi Ukrulda Kuntra Suba Sirui Lili National Level Open Football Tournament hogdokre Ukrul District Sports Association sinduna chahi kudingi pangtokliba tournament asida punna team 12 na saruk yari hogdokbagi thoromda wangang aduna Sri Govindas nai Manipur Sarkar na Ukrulda football ground ama semgatnaba thaurang leire adumoinamak lamgi chenaba leiba maramna ground asi semgatpa ngamdabani Manghai haugalaliba nahasingi yenglaga sayet nariba asi atuba matamda ukrulgi miyamna loisinaba hotnabiu We have your money earmarked already, but we cannot invest the money. We cannot develop the ground. The Honorable Chief Minister just asked me that if we can resolve the issues immediately, other the grounds, same way I in the interest of the
younger generation in the interest of the players. And both the party in a request of anybody as a young tuna result of Biro, and let us just have a chance to develop this ground. Manipur Horse Riding and Polo Association Sinduna Imphal gi Mapal Kangjibung da chathariba anisuba Imphal West District Polo Tournament gi quarter final match abada MPSC Team C na KMM Riding School Team B bu panjil taratare ta thoiki atopa match amada Imphal Riding Club Team A na MPSC Team A bu panjil taruk ahumda thoiki Kendra na hairi National Handloom Development Program NISDP gi makada haukiba sahi mari asida handloom cluster singda lupa koti yani amagi sentang pithakre Lok Sabha da iduna piba pakum amada textile mantri Piyush Goyal hai NISDP gi makada sarkar na khangalaba handloom cluster singi sinmi singda sel gi tengbang piri mangnai senba sahi lesing ani tara manga tara truktaga handloom gi cluster chatruk tara mapanda sentang pithaki masigi makada handloom worker lising humpu hena kanaba phangle manghai NISDP program gi makada handloom worker singda fisakon amasung atai masak mathum sing pithari railways na lebak asigi lambi chama humpu tareta kisan rail lising ani chahum humpu mari hena cheli Rail service asi kumja lising ani kungi August tareta hogdoki Lok Sabha da iduna piba pakum amada railway mantri Aswini Baisnom hai kisan rail service asi railways na darka leba matungina chalai bani kumja lising ani kunmathoi amasung kunmathoi kunithoi da wahi amasung mana masing puthok pusin taunabagi damak kisan rail da food processing industries mantraloina sa da yankai subsidy piki Shiri Baisnon hai Mantraloy asina mamang sahigi April amadigi subsidy piba tokre adumoinamag railways na port puthok pusingi subsidy oina sada nipu mangagi changda chatliba senba sahi asigi oina tha asigi ama phawbada lupa koti mari pikre Mantri nahai Indian Railway na nongmada changsatta mail amasung express service yauna rail gari lising tara chahum humbudrani pan cheli National Security Advisor Ajit Doval Nahari, Malemda Santi Puraknaba Amasung Security da Khwaidagi Chauna Singnariba asi terrorism gi thabak thoromda sel thadaba asini. Bharana yumbu oiduna Nai Delhi da chathariba Shanghai Cooperation Organization SCO lebak singi National Security Advisor gi mifamda wa ngangladuna Sri Doval Nahai terrorism gi thabak thorom kudimak maram chadaba ngaktani. Mangnai kumja lising ani taratareki Junda Bharat asi SCO gi sadasya oiki adumoinamag SCO lebak singa lainariba mari asi sahicha kaya dagini Sri Dobal nahai lebak singi marakta yanadaba leiriba hiram sing loisinaba honabada SCO na achoba thodang lawba yai Left wing extremism na soalaba raija singda security related expenditure scheme gi makada kumja lising ani tara manga dagi lupa koti lising ani chatruk thadakre Lok Sabha da iduna piba pakum amada Griha Raja Mantri Nityananda Rai hai left wing extremism gi hingsa amasung masiga mari lenana mi sibagi chang kumja lising ani tara da sada marfudra oirambadigi kumja lising ani kunithoi da sadra humbudra tret hanthare manghai left wing extremism na solaba jila gi masingchu kumja lising ani tara da jila marfudra taruk oirambadigi kumja lising ani kunithoi da jila nifu manga da hanthare Pradhan Mantri Narendra Modi Nahari Malemda Singnaba kaya mayok narabasu Bharat sel thumgi lamda kumang yangna chakholagliba lebak ama oirakli Ganatantra gi matangda pangthokpa mifam video conferencing gi kuthangda wa ngangadra Sri Modi Nahai Ganatantra haibasi miyoibagi thajaba haibada yumpham oibani manghai malemgi atei mafam singda taunadringaida Bharatadi mamangai matamdagi luchingba khanbagi wakalon asi chanaduna laki Bharat asi Ganatantra gi hauraphamni hairaduna asengbani haibadu Pradhan Mantri nahai Bharat ki haujik yamna maru oiba wakalondi sabka saath sabka vikas haibasini Aroibada maru oiba pau Myanmar dagi Raija sida lanjenarakpasing khandoktuna detention center semlaga thamnaba cabinet subcommittee gi kangbu amana yengsinkre Social Welfare Director Ngangom Utamna Manipur gi gender policy draft asi final tawdringaida miyangi mot piraknaba appeal tawri Kendra na hairi lebak asigi jila khudimakta post office passport seba kendra haujimaki oina hogdokpagi wafam leite Sangsaki Sabha animaki mifam ngasi nomagi oina yeitokre sabagi mifam mathang thagi ahumda amuk anna phamgani amasung kuntaret suba senior women national football championship ta Manipur na Bihar bu panjal manga sino da maitiba pikre pau loijare